Hei, tere tulemast tagasi minu kanalile ja tänaseks videoks on Yomi haul üle 2 kuu, mida ma ei ole filminud reaalselt nagu nii pikalt. Hiinas olid pühad ja sellepärast kõik pakid siis venisid, aga nüüd on minu jõudnud piisavalt tooteid, et ma saaks teha esimese hauli, nii et alustame. Ja ma alustan siis tänastest asjadest, mis täna jõudsid ja siis hiljem natukene lõpupoole näitan asju, mis jõudsid mul siis mõnda aega tagasi. Ja alustame kõige esimesena, ma võtan lihtsalt järjest. Esimeseks tooteks on siis selline läbivaistev plastmassis top, see tegelikult on siin 2 tükki. Ja mis on tegelikult päris äge, aga kahju, et nagu ei ole veel lisa seda kaant siin kaasas. Aga muidu on selline läbipaistev tops plastmassist, kuhu saad siis oma veikese võtta näiteks autosse jalutama ükskõik kuhu või teha jääkohvi või ükskõik mis jooki sa tahad, sa saad siia teha ja kaasas oli ka läbipaistev kõrs ja lähemalt näeb see siis selline välja. Ja kõikide toodete linkid ma panen ka alla, mis ma siin videos siis näitan, nii et kindlasti altkirjeldusest sa leiad kõik tooted. Liigume edasi ja järgmiseks ma tahtsin täiega mingit väikest albumit, et siia koguda siis rasedusaegsed pildid, nagu mingi hetk siis välja lasta printida ja siis panna siia albumisse ja see album näeb mega kevadine ja ilus välja. Võtame ta kilesest välja ka. Natuke on siit mõlkis, aga see on kõige hullu. Ja siin sees on siis... Okei, ma isegi ei tea, mitu lehte siin on, aga tundub päris korralikult, piisavalt. Ja see on nii palju lehti on siin sees, siis nii et pilte saab siia päris palju mahutada. Nii et ma olen mega rahul. Järgmiseks, mida ma ei ole nii oma teinud, sest mul need eelmised... Raseerijad olid mega vanad ja juba mingi aasta või poolteist. Need olid ära kulunud, sest need kuluvad väga kiiresti. Nii et ma tellisin endale uued näokarvade raseerijad. Ehk mulle meeldib vahest näokarvu raseerida. Kui sul ei ole näos nii-öelda karvu, siis meik näeb palju teissuusem välja. Nii et siin on siis 10 tükki pakis peaks olema. Ja muidugi roosat värvi, sest miks mitte on ja... Võtame, et ta lähemalt ka mõikas välja näeb. See näeb siis välja selline. Võtad siit lahti ja siin on siis see tera. Ja ma isegi, need on vist ühekordsed, aga ma kasutan seda ühte paar korda. Ehk ma kujutan ette, et nendest jätkubki mulle selline pooleks aastaks isegi. Sest ma vahetaks korra kuus seda, sest ega ma ei raseeri näokarvu iga päev, vaid nagu ongi kord kuus või 2 korda kuus. Järgmiseks on sellised 2 taldrikut, siis plastmassist sinised. Ma arvasin, et need on reaalselt kivist, nagu üks teine taldrik, mida ma varsti näitan. Aga need on plastmassist ja tegelikult see on päris mõnus, sest siia saaks teha. Grillimisõhtutel saaks mingeid lõikeid lõigata. Ehk, ma ei tea, kurke, tomateid, sibulad, tilli, porgandit, mida iganes, et nagu siia oleks mega hea panna midagi grilli kõrvale. Ja järgmine taldrik on siis selline. See jõudis siis päris mõnda aega tagasi juba. See on marmorist ja see näeb välja nagu... Või no, seda saab vist kasutada mitmet moodi. Siia saad ehk panna ehtäid, lihtsalt see võib olla dekoratiivkandid, mida iganes. Ja tegelikult ma nägin pildi peal, et siia saab ka toite panna, kui sa tahad mingeid ilusaid pilte toitudest teha ja nii edasi. Nii et ma olen sellega mega rahul ja ma olen õnnelik, et see tuli tervena. Ja mega ilus. Järgmiseks on ka siis seotud köögitarbe esemega. Võtame selle kilest lahti ja selleks on selline pintsel. Ma ostsin tegelikult ka Rimist ühe pintsliga see elvasse. Ma mõtlesin, ma jätan selle elvasse ja siis tellisin endale joomist ka sellise, et kui ma teen mingeid pirukaid ja värke, et ma tahan neid õlitada või midagi sellist või munaga kokku teha, siis sellega on mega mugav. Ja see näeb mega ilus välja ka. Aga ärme siis köögiasjadest kaugele mine ja võtame viimased köögiasjad. Ja selleks on komplekt, et need on kõik musta värvi. Väiksed lusikad, suured lusikad, kaflid ja noad. Ja ma tahaks tegelikult lahti teha, sest ma pean nagu nii need läbi pesema. Oh my god, need näevad nii ilusad välja.
sellised musta värvi, siis ma olen alati tahtnud musta värvi ja kindlasti mu tuleviku kodus on ka musta värvi nõud. Kahvlid ja noad on nagu ikka tavalised, aga lusikad on natukene teissugused. Need on sellised ümmargused otsast. Samamoodi ka need väikesed. Ja need on nii nunnud, siis ma olen nii rahul nendega, nii et ma pesen need läbi ja ma saan hakata neid siis kasutama ja ma loodan, et teistele ka meeldib. Edasi tegelikult on veel üks asi, mis käib köögi juurde, aga ma ei saanud aru, sest see oli sellise pakendi sees. Aga siin sees on klaasist kõrred, mida ma olen nii ammu tahtnud proovida ja ma lihtsalt loodan, et need ei lähe väga kergelt katki. Need on siis pakis 4 tükki. Need on läbipaistvad klaasist ja siis on siis ja siis on puhastushariga siin kaasas ilusti. Ühesõnaga mega rahul ja saab hakata ägedaid ja ilusaid storiesid ja pilte tegema, sest see on ilus. Nii, liigume edasi siis sellise asja juurde nagu termomeeter ehk palaviku saaks mõõta. Ja ma reaalselt arvasin, et see on suur, aga see on miniversioonis. Ma kahjuks siis avadata, kuidas see töötab, sest mul ei ole hetkel neid patareisid, aga see näeb selline välja siis. Selle poole siis paned otsa ette ja siis saad teada, kui kõrge palavik sul on. Ja ma võtan siit selle teibi pealt ära. Vau, see näeb nii ilus välja nüüd. See teip oli mingi haigelt kriime täis, aga see on mega ilus. Ja siukest ma tahaks hakata kasutama ka beebiga tulevikus. Kasutama, et oleks mugav kraadida, kui mul on tunne, et ta on haige või midagi. Järgmiseks liigume telefoni kaante juurde ja ma saan ka kohe hakata näitama, kuidas need üldse telefoni peal välja näevad. Ma siis tellisin 12 Pro Maxi kaanet. Esimeseks on selline kollane. Sest ütleme ausalt, kaanet kuluvad kuu kahega täega koledakse, aga neid peab tellima. Ja siin on selline asi ka, mis on nagu mega huvitav, ma olen nii palju näinud, aga mul pole kunagi endal olnud. Ehk nagu kaamera kaitse põhimõtteliselt. Paned kaameratel ette ja siis värki-särki, aga telefoni peal näeb siis see kaas välja selline. Ja ma proovin korra ette ka panna, kas see läheb ette. Läheb küll, väga hästi. Aga proovime ka järgmist kaant, sest ma olen nüüd siiski kolm tükki kokku. Ja järgmiseks on üks mega armas läbipaistev. Ja selleks on selline, kus on siis väike panda. Ja telefoni peal näeb see siis selline välja. Ja okei, neid on päris raske telefoni küljest ära saada. Need on päris tugevad kaaned. Nii. Ja viimaseks ma tahtsin popsocketiga kaant, sest mu näppesi pärast ma olen päris palju telefonis. Võtsin sellised heledad marmorkaaned, kus oli siis kaasas ka popsocket, mille ma panen kohe siia külge. Ja see popsocket ei ole tegelikult kõige mugavam sellel. Aga noh, on mis on, on ju. Nii telefoni peal näeb see siis selline välja. Popsocket näeb siis selline välja ja minu arust on kõige ebamugavam popsocketi stiil üldse. Aga muidu täiesti ilus kaas. Nii, liigume järgmise asja juurde, milleks on siis selline asi, mida ma tahtsin täiega pildistamiseks, sest ma olen näinud, et kõik teevad sellega pilte ja seda saab ka niisama lihtsalt panna kummuti ääre peale. Näiteks kirjutad siia mingi kirja. Ühesõnaga, see on selline alus. Ja siin teisel pool on tähed ja sa saad siis enda teksti siia peale kirjutada. Ja proovime seda siis kõige lahti teha. Näiteks ma kirjutasin siia boy on ja nagu need on plastmassist, siis pigem lõikaks kääridega ära, et ei tekiks sellise junne siia üles murdmisest. Nii et kääridega tuleks see korrektsem, nii et see alus on mega äge ja siin taga on ka, see on nagu pildiraam välja. Ja siis paned lihtsalt näiteks niimoodi, nagu täiega äge. Ja ma hakkan seda ka niimoodi kasutama, nii et ma olen mega rahul. Liigume eelviimaste asjade juurde, milleks on õhupallid. Ja ütleme nii, et ühe õhupalli ma tegin katki. Ja need õhupallid on siis boy
ja Girl, need olid komplektis siis ja sellega me tegime ka pilti ja iga kogemata ma tegin tüdruku oma katki, nii et jaa, aga muidu on need mega, mega ägedad ja järgmine õhupall, mille ma tellisin ja ma tahtsin, et see jõuaks tegelikult naistepäevaks või vale, ei, ma tahtsin, et see jõuaks valentinipäevaks või see pidigi jõudma, aga noh, juhtus nii, mis juhtus. On ka fooliumist selline suur, väga suur karu õhupall siis ja ma isegi ei tea, mis ma nüüd sellega teen hetkel. Kas puhun niisama täis ja panen selle kuugele või pigem las olla ja ootab mingit sündmust. Eks näis. Ja viimaseks asjaks, mis hetkel siis kohale on jõudnud, on, ma ka näitan, on siis prügikast, mis on meil tegelikult kasutuses ja see on mega must hetkel, mingi karvu ja tolmud täis. Aga prügikast, sest meil oli natuke suuremat vaja, hetkel seisab meil kõrval ka eelmine, mis jäi liiga pisikeseks ja me pidime seda nagu reaalselt tühjendama iga 2-3 päevadega, sest prahti alati tekib nii palju. Aga nüüd on see, mis on hetkel juba olnud 2-3 päeva äkki või ja see pole siia maani täis, nii et päris mugav. Selline see joomi haul said, sellised asjad on minu nii hetkel jõudnud, neid jõuab veel, jõuab ka beebi asju, ühesõnaga väga palju erinevaid asju on jõudmas, ma igakord üritan tellida midagi uut, mida ma ei ole tellinud. Ja ma loodan, et sulle meeldis, kui meeldis, viska like, subscribe mu kanalit, et näha ka tulevasi videoid. Ja näeme teiega järgne kord uues videos. Tšau!